Okay. Smaointinn gu bheil sin. Oh no. Chaill sinn ar cothrom. Oh well, tha an cat sin. Chan eil dùil agam dè tha dol leis a' gheama, tha e caran ag obair ann an dòigh car àraid, ach ma tha e ag obair ceart gu leòr dhuibhse, dìreach cumaibh orm le mar a tha. Ciamar a tha mise? Tha mi ceart gu leòr, tha e gu math blàth ann an Dùn Èideann a-nochd. Is mar sin, tha na h-uinneagan fosgailte, a' feuchainn air gaoth sam bith a lorg. Ach, a bharrachd air sin, ceart gu leòr. Ciamar a tha sibh fhèin? Aye, an turas mu dheireadh, thòisich sinn an sgeulachd an seo ann am Baile Àtha Cliath, agus bha sinn ri Bàrr, a tha na rìgh thar Baile Àtha Cliath, agus tha againn ri fear a tha seo, Thorstein, e fhèin a ghlacadh, oir tha e a' feuchainn ri Bàrr a mhurt, agus is toil leam Bàrr oir is e ar co-ogha. So, dol a bhruidhinn ri mac Bhàrr, agus coltas gu bheil e fhèin a' cluiche, ò, dè an t-ainm a th' air a' gheama sin? Chan eil cuimhne agam, ach mar sin fhaicinn. Morning, Siegfried. Eivor, it was a rough night. I drank too much and I am desperate to calm my belly. I cannot help your belly. But could you tell me what you know of this man, Thorstein? Ah, Thorstein. I told you I tried to join his gang, eh? Thorstein's a real Víkingur. Like you, but louder. You weren't allowed to join. Too young and gangly. Amma wouldn't even show me where his hideout is. Tell me a bit about this Amma. Likes her ale the way kittens like milk. Spends her time getting tiddly on the docks, chatting up passers-by. I will speak to her. Cuideigin eile ris am bruidhinn sinn. Perhaps Thorstein will regret not letting you in his gang. Listen to me. If you're smart, you won't cross Amma. She's a vicious fighter. Okay, so, tha e blàth seo cuideachd, tha mi a' Tha mi a' bàsachadh. Ò, mo thruas leat. Yeah, fiù 's dìreach a bhith nam shuidhe a' cluiche geama computer. Cast about this land. Mo bhlàth. So, chan urrainn dhomh, ach bhith truasach? Chan eil mi gu bheil sin buileach ceart, ach tuigidh sibh na tha mi a' ciallachadh. Ach, no, tha mi a' dèanamh fiughair barrachd den DLC seo a chluich. Seo sinn ann am Baile Àtha Cliath. Agus, Be my eyes, Sýnin. Chì sibh. Tha rud beag eadar-dhealaichte on bhaile a bheil eòlas againn fhèin a-nis, latha an-diugh. Ach tha coltas gun tèid sinn fad is farsaing anns an DLC a tha seo, oir tha Connacht ann agus Ulaidh cuideachd, so coltas gun tèid sinn deagh astar. Chì sinn. Aye, 's e, no, no, no. 'S e E3 a th' ann air an deireadh-sheachdain seo agus toiseach an ath-sheachdain, agus tha Ubisoft a' dol a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn na tha iad an dùil a dhèanamh le Assassin's Creed Valhalla. Tha mi fhèin, cha chreid mi gu bheil seo coltach, ach tha mi dìreach an dòchas gun dèan iad DLC ann an Alba 's na h-Eileanan Siar. The finest ale in town. I like fine things, so you have my attention. What are you doing here, darling? Looking for a good drink and good company. You've stumbled into the right alehouse. Excellent ale and better conversation. The ale leads to chatting, leads to, well, who knows? Ooh, let's find out. Ò, bhobh. Ciamar a nì mi seo? Oh, yeah, okay. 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 Sin nas fheàrr. Cuimhne agam a-nis. Tha an uair sin ach. Cuimhne agam. Oh, dh'fheuch mi an sin. Okay, 's dòcha nach eil buileach cuimhne agam. Cuideigin a' feumaidh mi seo a dhèanamh a-rithist agus cuideigin a bhith. Okay. World map is not available. Well, tha sin a' dèanamh ciall. Okay. No. Bha mi air a bhith a' cluich geama Ikenfell. Fìor dheagh gheama, ach tha seòrsa ruitheam rud aige mar a th' aig a' gheama seo. Ach tha agad ri bhith dìreach air a rud. I'm still thirsty. Come now, darling. Stop before you make a sick mess. You are a compelling woman. What is it you do? You may have heard of Thorstein. I'm one of his most trusted friends. I have heard of him. Very impressive that he trusts you. He's like a brother to me. A not very bright brother. He entrusted me with the key to his secret lair. He has a lair? I would very much like to see that. Over in Dubke Landing? Sorry. Thorstein would get all pouty. But perhaps you'd like to join me for a meal. I'd rather join you for something else. I can't wait to find out what that is. But hold that thought. I don't feel well. I best move about a bit. Need to cloak myself here. I need to get that key from her. Okay. So, deoch orm. If I'm careful, I can avoid a fight. Agus tha agam ri goid. Air an dòchas, ach tha eagal orm gum bi na blasan uabhasach, aye. Ach. Oh. Meas na searan. Fine. Cho seòlta. Amma, you're a too trusting fool. Your key is mine. Now to find Thorstein's hideout. Chan eil, cha robh còir gun sin. Ach, ach aye, mar a thuirt mi, tha mi air a bhith a' cluich Ikenfell. Deagh gheama, tha mi actually a' dol a bhruidhinn beagan ann am video. Tha mi dùil video a dhèanamh, 's dòcha an ath-sheachdain, no seachdain às dèidh sin, no rudeigin mar sin. Am mìos seo co-dhiù airson mìos na pròise, agus tha mi airson bruidhinn mu dheidhinn Ikenfell agus corra gheama eile. That's all. Sin. Chaidh mi cus mu dheidhinn an-dràsta, ach a-mhàin gu bheil e math spòrsail. Tha e caran mar Stretch your wings, Sýnin. Agad Zelda agus Final Fantasy agus sin na geamaichean sin. Yep. Mar sin. Sýnin, guide me. Sin an, sin. Coisichidh mi, no. Am mionaid, no gan tostaigh air. Ach aye, Ikenfell, uabhasach math. 'S e geama LGBT a th' ann. Sin sin. Tha e air a' mhòr-chuid de na caran platforms a-nis, air PC, Mac, Switch, PlayStation agus Xbox cuideachd. Agus tha e air Xbox Game Pass. Ach bhuel, tha mi dìreach air crìoch a chur air agus thug e mu 15 uairean. Ach gu math spòrsail, caran, tha buidheann, tha e stèidhichte uile ann an sgoil draoidheachd, agus tha thu ag ionnsachadh mar a bhios tu a' cleachdadh draoidheachd, mar sin. Ach tha an, caran, combat, tha sabaid ann. Tha sin, caran, ann an dòigh beagan mar geama ruitheam, agad ri putadh putan aig dìreach a' cheart àm airson damage a bharrachd a dhèanamh, cron a bharrachd a dhèanamh.